special. You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia le tua le tai au fou. Tai fo ile lo fa male anga le o le tua. Ua ma fai fo ona tato te au mai fo ia le fo tai au mata ko fie. Na te fo ona tato ia fo si ui fe au mga luenga le fo ia yaso. Ai le tai au ia fo ona fa talo fatu ia mana manu le tato to ru. Ia ai me se fo le tino keriso o wo fo mai masani luna tato pro kalame. Ia ole malu tai au fa le nganga. Ta tonu ar ta au fi ma le fa mo boy e fa pena foi ona tato tatala no mo tato fa soa. Ia la lava le fionga le tua. Wai mo nyau ole upo le tua e fanga i nai tato, upo le tua e fa ala i au i nai tato. E me se foi ona po kalame o fa ngoi no le maluta e au. Ia no mia se fa malostino a tele ia nga ia tu ia au ma nga ne fu yaso awa a ko le leilo mo fa penga onga ela ngonga le leiwa ma ku ai e ma onga le lese ku ia te alu he failo nga wenga te alu foi faio ti te wa fifia aisha ma laua ma ku ai e wa kau le leilo ia lo walo fo ile breakfast ia po le maluta yao pena foi ona saunia mata pena ina foi il fanau e manatu nita o yo breakfast fale nganga ne yo ta pena ina ma fa pena o saunia eletu ya motato ya me se foi ya awa le tatu te ngatu foi o ngal wengo ne yaso ele leia se maluta o fale nga a maila me elu kawai ka ko ma fa pena ona anga mai no se fu mo tatu ya ala ko ale le amen nei matua i nofo le lei oe ala le upo le tu. Ia, po le malu fo i tai au fa pena fo i ona pa me alo fai nai oe. Ia fa pena fo i ona tatu ai mo tatu ma ona e ala le upu mo le fionga le tu. Al tau nei, fa talo fatu. Te rofo lo fatu. I le pa ia manu manu. Oe fai fo i ona fa fonga mai, oe fai ona mai mo mai le tai au. Ia, ia tangata e. Pena fo i ona fa talo fatu ai le tai au fa ma musu sunga fa tonu sunga fa finanga ya Pastor Mike Retta ya me se fo i ole ole tato por kalame le tai au ia fa talo fatu ia mana manu me se ia le tai au ia le tua le fo mai fo i fa nunga le lei o le tai au fo tai au mata mo fio to fo ina o to fa ko le tua le meale au ia tato fa tai le tua le tai au ma le tai au le fo ina lo malosi to fo ina lo wola o posisi aso lo soi fua ia mo fai fo i tato to ma futa tai au nei e manatu la por kalame tai au le
ia le tātou ua fo ia ua fo tātou ia ua fo tātou vi inga i le tua nei tai au ia ona toi te liu mai roa lea ia ona amata i lero tātou pokalame tai au le nei ia lau sunga mai ki mo tātou vi inga le nei tai au ia ona tātou fai me wha solo e fo i lea le nei tai au ma le nganga wha ralo. Ina fo ile tua le fa fo wino lo mato malosi mo lo mato wola me atu oi apta ya e mato loto mo mato bi atu mo mato si atu le bi inga le fa mu mo le fa le tanga ya atu oi lo mato ma awa wa te fo ino lo mato wola e mese o mato malosi le tua o te e mai se si aso e fa popo le so fu mo mato wola le li mato fafta ya te o le ta fo no mato i via o mato loto mo mato fa mo watu lo sofa ma o lava le tu le pule o i me uma o le tu le o le malosi mo lava le tu o le tu yo venesio yo vete au mai yo va lava o lo mato to mai wai bi i o so se me mato te i neta au mato fafta ya ma vi i la o fio after tele le ie lo wanga le so se vaengo lo mato wola after tele te mai lo fa ngai no mato lo lava no mato vai vai le ie ai fa ftai te fa nganga ina i mato ela i la upu le tu mato fa peatu le tai au le neta mai mato lo ina le vi inga tu inatu ya oi ye fa sisilina le vi inga le fa ftai ma le fa manu le ie mai au na mato vi ia oe le le ola le li o le manu malo, le li o le toi tu, o lea o mato manu malo ai lo mato tua. Mato walawati at o nei tai au, ia, anga le mai mai fe so soni ina i mato, ala fo ila upu fola fola, ma lau upu fa pena o na mato talano ina, ma mato sua ai nei tai au, mato mubia le mano loa nganga pa ia te feta lai,
na lue ani ma lue atu le tu o tu sina ino mātou e ala lava I lau upu lo mātou ma anga le mai mai fiso soni mai le tai au ia I umea unga mai fo ya tu le vi inga ya te oilo mātou tu ono o fa Yesu amene amene ia le tu nei tai au pa manuina le rofa male anga le leo le tua ai ase isi me si le atu ia on te le lau fa aftai amen fa aftai nai le tua mo fai foi ona e to ala fai mai nei tai au fai to male nei tai au fa nunga le lei net vole tato fa so al tele te ia oi amu ia lewa e to male fo mai le nei tai au di ia le ia au nisi foi o ainga ia tato te le lo ia nisi ainga ia ni fa no noanga nisi foi tangata wa momoe tua ma momoe tua o le to male fo mai e fa aftai le lo fa male anga le leo ia to mo lo ai ai le tu o so uma awana fa aftai le tu me uma wale ke ala mai e ki lo ko le ilo ko lo le a ko la fa au amen e lo ainga me uma fa pena le sesio foi le o se me lo ainga pe ese si vo miu tono lo ainga mala fa na o le bi inga na ya fa aftai ai le tu awana le sei no foi le tu na ya te tato se manguele kingi makaulau ka ko fa mo nga wana se foi a fa el tau na tu mo tato lo ngone me tato tu mo mia ya pe ana le o tasi al fina ngalo le tua pe ana le o tasi a o tato manatu mal fina ngalo le tua ata e one le la tato o tato mtau awa te lo le la unga foi la Yesu man to upu foi le la unga Yesu le la tato tano no te one ele tusia mate ilo mta o fitu le atato te ia ilunga I le fasoa ile launga Yesu manatu lewo uma le tatala no atu ni foi o vaenga o le launga Yesu pe le tato tala no foi me fasoa na fitu la uma le tu o la pai o le tu o la talo ia o le tu o la famagalo ia o le tu o la umi ia pe o itu vaenga na le sa fasoa to foi na fi mta tala no atu ia ale o tato ia tai au ni se upo le launga Yesu mta upo fitu le la tato fasu tai au ni ia matufa tufo la foi sa fa funga tai au ni le tom fa tufo ia le ko kalame le tai au ni ia tato tenga ro uma lava ina ia tato no mo tato fasu e ala le upo mo le fionga le tu o isia va en ol fole o isia va en ol le launga Yesu ona o le te faita o tu I mota va ia tu meta o pole le ia se me le o sila fia Yesu me o mai ku so fo pa le o la martata amen alleluia pe ia on fa so marita tu meta o ma le o mai fo il ta tu meta o polo fitu yo le la ta tu tala no ai ile tu langa fo ile le wa o ma tu le si vai ai po isi o la o mai Yesu lu ngore mo yo il fam sino amen pe yo la si fia Yesu ko kele yo la fam singo le la langi de alleluia e wala nga kele ya lo fai so su na fam singo aga ele agua ya lo ko fam singo ata o le la tato volta tum ta puta le lo a ile fai pu mo e fa so le fonga la lo tato ta o pure lo feta la Yesu fa per awa to te fam sino atu ina nei famasino ina o to a wā o le famasino to te famasino atu wai e famasino ina o to o le fua foi to te fua ina atu e to e fua ina mai ai lea ia te o to ia o le la wā mata atu ina i fai uia lau sunga mai e me se foi o le whafonga tātua tu nutai au e peia leo fetala I tu sa o ai Yesu le motu tangata Amen. a foi e loa Yesu ma sila fia Yesu o la foi e lau whaamsinga kongu I le mele fai amen Hallelujah. e o ala na lau ngātu Yesu ma o forfola atu le tala le lei I le malo le laki ia anga la ie lau whaamsinga la ie lau palsaio o lau sa tukai I la tou I o lau tusikupu ma tangata sa ia I nao na po I le tala inga Yesu
ia peila o ila ko foi nga wa e fa masingo anga kai me uma pe ana e fai tau le fio nga le tua ele ia se vai nga ke le fai ka wa ko ke le fai tau ye e o so mai aka mai ko amen fa pe na ona nga me le wali ia against ia pe fa pe nga nga la ko shooting ia pe la pe finga winga le mata u le e tala noa mai ai Yesu se mata u pe olai o se fa pena ona fa na fo winai tangata ia o se mata u pe fa pena ona toi fa mo toi fa manat ai pena le wa mai sa o Yesu mata u pule e fa ta wala tangata ia fa pe tangata e fa msino amen aleluia awale foi mesu o to te fa msino atu ia o ke le ai so i fonga foi male o langa lete se fo mo tatu wona o le makwa ke le ra fa msino Amen. ele o fa msingo le ai e tinga se me a hoile le wa e lewa wa ka kia mai ile anga ko o lewa wa foile le wa ya to lewa so runga le se mata upuma o se me o uma na tala noi ai ale me ngai ku mai o fa msingo amen e ko e fai ala o ya fa msingo mai fai uma le fai amen e o foi lá e fama se não foi ele na tia e meu tutu foi isso foi mama le olanga ne tato isso foi mo tanto gola e que nga wa ka o ko mai se me o kalfe ngai ma o se me o ka ka o nga muka ya e que como faia inga e foi e como faia inga ko avel ma ka o pule inga e ko fama singo ale le foi mai Yesu a o to te fama sino ina nei fama sino ina o to rongi ma ka foi o ila ka ko le tanto nga luenga ka unga fai ia e fai le mele le fama singo e ka ko fama singo ka ngaka pe fama singo la wa umana uman fatu langa mai ele tua e pakingo ye le maka fai oi po le fo i matata ia la na ia o lo na ia nga bala awinga lo nga ia fo nga ko finga mai le tu ia ale ala pe fa malusi mai le fio nga le tu e ta tu ta ale o ko ke fa msi e me pe o le si le va e ngai fa pe nga o ke le fo ile bis ya amen ma le so longa le le ni me ko mo ka ko ainga mo ko mo le gale si o ke le ra fa msi e me e pe la o le fo ile fa mai Yesu o le fo ile mai fa la ka inga fo Yesu ya o le wa mai sa o al fina ngalo Yesu o wata to te fa msino awata te fa masino ina nei fa masingo inga kako awinga fa masingo kako sa mi foi la ele le foi la fa masingo kako amen aleluia wa le foi me foi polu wa fa masino nga to te fa masino ina tuai e fa masino ina ai o to o le fu foi to te fu ina tu ko fu inga mai ai o ko mi o me o ma ka ko ke fai ai e ka ke sa o mi foi e ko pek mai la me ia kako e ko ya nga me la me ya ka ko amen e pe yo le fata o to mai Yesu ole fai bala ka ko fa masingo ko pe fa masingo ngai e fai la nei ya mal me te taun ya awa o me ye muli mai ko me nga ka fai le mele ka ko saungi le ka ko kali foi me amen awa ye alisi lisi tala fa pe ala ka ko fai ala fa masingo ya ala halal mele ko ra amen aleluia ala tato no fola no fo fa msino ya a fer me ala ile tu on ta fo yo ile tu ta aleluia ol fa msino no ngala ka ko na fa ole matule tato ngo fo ole fa msino ya fer me ala ile tu o ye o mal fa msino ya amen e pe ole winga na ole fetala nga Yesu ya ese foi la o fa so ya ese foi la o fa winga na ole ya so ni mai ale nga ole tu o tatu ta ya ole ya wai e ya kai me fai ka ko fa masingo wa ya ile sa ko fa masingo wa iskai ya le ke le foi a isi fa masingo wa ya e sa e mai fa masingo wa ke ka mo foi Afrika ko le ai ko al fa masingo wa la le pe ka ngo Yesu no fa masingo wa la ya nga wa ile mo fa masingo wa le ale me o tu mai wa foi me o pa penga wa ya mai foi ale ko ka le fa masingo
Kwa bani le aro fina ngalo moro. Amen. Aleluia. Io le simele sa wa il fai pue. Il vai ngano fai pue. Kuma o le fua foi to te foi na. To foi na mai te oto. Amen. O le ala le me nga e fa wer ka ngaka. O le foi le me nga e manga o shooter ka ngaka le o le famsi. Ia ka sa un foi la ka ko kali e ko pek mani mele ya ka ko. Amen. Pe ole. Na wa o si me e o se foi meu famoso ngonga me fa pena o que le fa ngonga e fa pena o se a wala fai ele o ami como foi ni a wala fai e si foi famoso ngonga ele famoso ngonga uma ai pe o le wa fa kala ia su ta ya ya e pe ala o mai yesu o ko que famoso ngonga ele como ko famoso ngonga ai ku pela le famoso ngonga ami to foi ala ele tu o tali o famoso ngonga ya kako wa mani amen wa mali le lero loko le fai mo mai ele ya ngale ngakale nga file murspi ya piko sile nga file muro amen ya pe usa wa maka kula tam ta putao nei la sunga mai ya alela pasiat fo naitu ya wa festa to pa manatu meta wa ta tum tau Ia, ia le tua ma lole faso e la sunga le taitai o pokalami. Mo la tfoi faftai il tato ainga mafuta mai lungo penga tfailangi. Ne foi tai a fou ma lole useu i tutan fai o nei aso. O leo tato ia i le toi aso nai mua mua pe o upua. Si o tato atunu, aia tia fau. Ia. O le whaawawina lava o le launga Yesu lungo le monga. E ngai whai asi tā ua te leo o onga. Ma le launga Yesu, le ana ia launga ina ina ua fio mai a. O le manai o le vaenga le peo na tomua i le tato pokalame tai au nei tia whau. Whafua mai so tato ainga. O nei, e whai asi onga onga te leo o le tatala ina Yesu o le taupule fitu. Mai aua tau te whaamasino atu. Ina nei whaamasino ina o tau. Aua o le whaamasinonga tau te whaamasino ina atu ai. E whaamasino ina ai o tau. O le fua fo'i tau te fua ina atu ai. E toi fua ina mai ai ate o tau. O e tufua mai whaasoni tai au tia whau. O koe manga kua i ale amakanga o launga. Mai le amakanga o launga Yesu i lumo mta upo e lima. Ale sili la au taua mi o tonu i la le au tus upu ma lau farasaio. E le sao atu lava o tau i le malo le langa. So unga sila fia le leia la Yesu. A maka mai ale a onga i le foa. Sao il tatalo. Fa ma ngalu. Mea umalavanga o mai Yesu le moto tangata. Nanga sila fia Yesu. O spili le sa fu fa mai male kale si em fa longo mai anga ia. O spili ala ku si pu mala for saio. ya Pela o le winga o la wa uia to e sosani atu le amatai no tam tau putai au ni. E se mar fa ma oni o la sau noanga. A o te man tu ai la upu e Yesu. Ma Yesu i le moto tangata. A le sili la utaua mi utonu i la autusi upu mo la ufraisai. E le sao tu lava o tau le malo langi langa le whaai u le launga Yesu i fia. E whaai u le malo. ya Vai le sa tato e ian nafi. Ia mua i sa ilia o tau lea. Le malo malana mi utonu. A le ala o tato i tai au nei. Mai lo leo Yesu. Aua tau te whaamasino atu whaamole ka le sia. Aua nei pei o tau o tangata pepelu. Aua nei pei o tau o lau tus upu malau wharasaio. Leanga e whaamasino ina ai o tau. Mai la i o Yesu. Aua o le whaamasino ngā tau te whaamasino atu ai. Ia, e whaamasino ina ai o tau. O te fia... E le fai upa suma lima ma suma le ono tia whau.
Le lau a ngai ai wai le ka ke fa solo kwa ka ki koyo o ai o ke fia au mai e so songe il mele uta ai Apene. ono le o le fai ungo le mele fai me Yesu o le fua fo i te fua ina tuai e to e fua ina mai ai te o to mele yo fai po suma lima ia o to ma perfecta pepelo o e o mai at o to i ofu fa ama moi a o to tono lu ke fe ai lava i la to tau te lei loa i la tau i o la tau fua. Pe tau mai ea tangata se fui vini, mai le la au tui, po o mati mai le la au tala. So ole wing ole whaso ho i lili. Everything, mea umai refer Yesu le au tusi upu malau farisaio. Yeah. Lea la tau mwhai Yesu fo ile lea awa o toile moto tangata. Fe meila yo Yesu, o le fua fo i tau te fua ina tuai, e toi fua ina mai ai ate o tau. Lea la iei i fai pule suma lima ma suma leonu. Yeah. Ia matala o tau, nanga iei perfecta pelo, o e o mai ate o tau ia, i ofu wha mamoi. O le fuala i o le waringa, au to tonua o luko fe ai lava i la tau. Ia tau te lei loa i la tau i o la tau fua. Pe tau mai e tangata se fui vine mai le la au tui, po o mati mai le la au tala. O le vainga la le ese ma le tau, o no o fua le wha masinonga Yesu. Ile ina ia whaamasino ma le tonu. Yeah. Ia whaamasino e oe te ai oe ke whaamasino fua i listangata. Yeah. Wa tatou wa nga iloa i le whaasolsolonga i lalo o le whai upo e tolu nga i lalo le whai upo e onu. Ia ngai ai ia le maila i o Yesu se ale mea te wa ai atu ai se whasi la au le mata o lo usu. Ai te le iloa e oe le utu poto i lo lava mata. Uso i le ka o mea kako. Kango e umo mo le mea kongo lo maka. Kai peo mele sa tato e yang ngafi. Yeah. Amen. Peo le, wa uia le so soani atu i whai upu e lua uta ia i leitai au. Wa ai mo oia te oi. E ka le sia. Wa ai e alu whamasingo lalangi al makua luko fe ai au kako. Kai peo whai upu masuma lima masuma le onu. Wa inge keu kako whamasino lalangi. Ia e pesia i tatou perfecta pepelo. O e o mai ofu whamamoi. So e kaulang kako makala. Nā le whai mai Yesu. Se ale me te wa ai atua i se fasila au le mata o lo uso, ai te le i loe o ele utu poto i lo lava mata. So, ele ai ala mase ai ata tau a po leisi tangata. E whamasino e fua leisi tangata. E makua le ai a mase, I have no right to charge you. Brother tia fau, ele ea ma se ai ata tau ia te au ke whaamasino i fua oi. E whaamasino i fua lista ngata. Meilo Yesu, pe whapewhia foi ona e whai atu i lo uso tu umaia. Se eu esel fasila au i lo mata. A o lo lava mata le utupoto. Ia, o upoku sa sa o a whawhai ngō fiel kako langal toi aso nei mua. Awe ke kango fu le maka o le sia uso. Amen. Ia kai peo upua o masani e linga ngana. Awai ke a ia fu i le sia uso. Pol melo tatu e, au ke whamasingo. O lai e kako whamasino a miotonu. Ai whamasino e oi, vai po i se mea. Ia, peo la ulea so songia. Langa la aka kogoro i la pele wingo la talfo lele anga i le e ngata me fai poe ono. Mai le Yesu, o oel nā le pepelo, ia e mua i tia i le utupoto i lo lava mata, ona e i loa le lei ai lea, e eu e se ina atu le fasila au le mata o lo uso, a wātou te avatu le mea pa ia i uli,
aua fo. Ia. Aua fo I tau tea. Lafo au tau penina I lungo pua. Nei latou soli ai o latou vai. Maliliu mai. Ile se ia te auto. Ia e fai asi mai ia ka fo fo la kiki le. Kolu fa di ma ongo. Malagang fa dalo. Amen. Ma ne fa so. Tai foi le tu neta ya o foi le. Fa so foi mal tu fa neta sa le ya le upule a Yesu. Amen. O se foi kai mi pe o keler ka ko kusiu. Ai le kiki ka ko. Amen. Wa le foi poto. Se ale mea e te vai a toi fasila au le mato lo uso. Ai te lei loa o ele tu poto I lo lava mata. Amen. Amen. Longo winga la. Ole po foi le pe ka mo fakai kai ma fa winga le upule Yesu. Nan me la ya fo o wa le vai fo o ya ki o po fa pe. Amen. Amen. Le winga le po Yesu. O winga la fa mai Yesu. Ke mo o ya yo ke. Amen. Pai na lue o ya te o. Nga lue o ya te. Ile me la ke lo fo ya o ya ka kaunga ko nga e ka kau fo yo ma me se kuma. Ia fa ko ofiso so nga fa ko o pa penga le o fa ya ko le si uso le e fa penga nga o I tonu I le mele. Amen. Pela le po Yesu le foi mai ai. Sa le me te ai atu wai le fasila au le mata o lo uso. Ai te le loa e o ele tu poto I lo lava mata. Amen. O le si va nga le pe o kele foi ka ko fa masingo iska nga. Amen. Yeah. O que ele foi le ka ko kusio ka ko lima nga isi foi uso. Ia pe I o le foi mai Yesu. Ai fo lava o ia o ai fo au ia ia. O ko fa pe I foi maka I ka fo ia ka penga nga waile nga kia nga mea. Awai ni ke wa ka ko fa masingo kele yo. Ia ai fa ia la au ia le ai makua I kele fa singa nga sale ka ke no fo maka. Amen. Aleluia. Ai pero foi mai Yesu I. Awa. Amen. Foi member foi pe fa. Pe foi ona e fai atu I lo uso tu mai ia. So o ese le fasila au lo mata. Fa uta fo. O lo lava mata le utu poto. Amen. O le mua e ka kele le ka kaunga mua o ka lua ku fa fo ko le fale. E ka kaunga mua ka penga lo ka lo ko fale. Yeah. Amen. Ka I kalaba ia le. Ama ngai ala ko ngolo ko ifai. Ma seki lo ko ifai. Apa ma ko aka la aku le fa fo ko le. Lo ka fan. Pero upule Yesu sa wai. Amen. Lo no winga e mo mia la le. E mo mia le mo mia le fai o la vai nga luenga ya o la vai. Yeah. Amen. Hallelujah. E mo mia foi le fai o nga luenga a u ya kia. Wa me foi mai Yesu e ka un fai aqui. Ka un fai. Amen. Vai le ngalo walu e fai aku le mele ile sius. Ala ile fai ya. Hallelujah. Amen. Ele ngalo fa ku lo ku fa ku sole a me le mele ya, le mele. Al me ngale ele I avesea kuma. Amen. Ela foi mai Yesu I. Pe fa feo nga e fai atu I lo uso tu mai ia. So e se fasila au I lo mata. Pauta foi. O I lo lava mata la, le tu poto. Amen. O se foi lava ai no telefone la tato. E foi le o que foi lo ka ko ia tu I me le ka kaunga ko ia. Ya ka kaunga fai mo ka I ka foi o lava. Yeah. Amen. Fai mo ka I ka ia le lei ka I ka. Mai ka penga le nei kai inga ia okay. Ia fa kwa kala la akurola ia le si vaenga le pe foi mai Yesu. Amen. Ole si fai upule sa wa I fai upolima. Pai mai. O e na le pelo. Ia e mo tia ile tu poto I lo lava mata. Ona e lo le nei ia ile e o se ina tu fasila o le mata lo so ia vai lai. Wala le. Au winga le upo Yesu le fai mai. Kamo e ka penga mo oi. Yeah. Mene. Kango mo e ke oi. Ya pe kango ia o e ke mo. Amen.
Awa ele o ngala pe o fa so a fonta au ne mo tu fa. Le o ngalo kalo ka penga ni sika. Al mo kwa o kiar ka penga nga uri. Amen. Ele o ngala lo walu fa pe o kiar ka penga ka ngale i le spikole. A me a lele o ala sila fia le ko. Ele ka kaunga ele ka penga le sia ka kaunga penga mo oi. Yeah. Nga fo ya wi ya. Amen. Papa lo le mo kala la a ku le si va ngale. Ia mak mawhai foi o ka so soangi aku i le foi o whapengā o ngā mai mta o puta e au ne. Ia o pālengi, o ngā kusa pālengi rone au ne. Ai peore ke le ar kai mingi male kako savali. O ke le ngā kako, o ke le foi lele ngā kako, ai ai ngai skangaka. Ia ai pai mo buku ia kako ui le mele kau kei role kako struck wai. Ia male mele kako whale kong wai. Amen. Eka kela ngonga ka ika ka un fa mo nga lua ka ika ka ika ya ele nga lo nga lua ku yo an mo kwa kele an fa le ku mure mo fu Amen. pe na le upo yesu le ya nga lua mo o ya ki oi fa le mo oi fa le ya wa ya nga la aku le si va nga le a ye ki tu ko ya mo kwa sikia amen aleluya awale foi mo yesu ya o ale ka pelo inga e fo ye Yesu I ka ka fa. Amen. O ina le pelo ye mo tia elu tu poto I lo lova mat. Ona e lo le ia ile e se na tu fasila o le makalo vai vai la ima. Amen. Vai le o mala ro walu pakas ko inga la. Amen. Ale mo kwao ya ka ko ile vai inga le. Aleluia. Peo le o whekalinga ngā Yesu I le tangata I ai mese fo I o le kulanga fo I le o ingo o le whekalinga Yesu. Ele whapeo fo le o mai Yesu o ngā o se koka mai o le li po se. Ala au mai Yesu. Inga ia whakapenga I tātou. Masau ni ai kako. Awa au mai la me whapeo. E ke la kua mkua o keia. Aleluia. Amen. Ina ia tu mai ai tonu ia te tātou. Ia ma ngā lua inga ai le upu le alea. Le fua mai Yesu. Awa le ufu o e whafonga tae ngoi whakalenga Yesu. E le o kuma mai ngā Yesu mea ia. Amen. Aleluia. Waia awa o ke whafonga fo e tātou por kalame ma le tātou tino ke riso kai au ni. E ai si e o whiaka kou. E o lor kai u pole aku. Na olo ngi me o fai mai le ngole aku e ki eka. E pe o e musu ka. Amen. A ole au nganga o le mele mai. Inga ia la ngonga ia le sika ngaka ma le sika ngaka. Ole ku konga le ia. Ku konga le au nga mo ia. Wa ia si me nga o ko fai mele aku. O le me nga ka. Ia ke ar ko se e so la ukala. A ole ka o le mele o la le nganga ka le. La fora wa fa fonga ile upo Yesu profetalenga Yesu. Ile o alo a Yesu se akole la au. Amen. Ele o alo fo Yesu ile. Se siame. Usa lo maku wa su o mai Yesu. Be ye ko kupu loko ka maka. Ieleli. Ye ko kupu ile soifu wa. Ya male o la marka ka le o lai wa o me ile kupu o mar ka mi. Le makua kele au le mele kama kakemi. Amen. Pe ke fai mai fo ia ke fa ora inga mai ke sia. E ai ke me o soi me ia. Amen. Aleluia. E foi ngai ke me o soi me ia ka ko. Ngolea, waka ko le nga fanga fali. Ya usiku waka ko le manga kuma mafale kulanga. Ya. A o me fo ia o le ai o fa ko fo I e pe foi ona mafa so atu foi il tato po kala. O ngai mea la aiki ai e pe o le au mai e Yesu mta. Amen. Ngai mea ia pe e mga kufaka o wa ai e tangata. Ma mea foi le pe e whaale e amo e tangata. So le, arke le i oro ngā whaika. Amen. Ma o I foi. O mea foi ia le wha soa mai e Yesu i ala I isi upui o lana lau. I foi a fa pe foi ka fale ko ngoi mo ka pole makala se punga mai lua ko ngi ki apo
Amene. O ngai kep la iki la ia ka kole makala. So le repu pula mai makar ki a polo nei. Hallelujah. Nga ma se o ka ko fa ingo mo. Ia o solo marakama le a makalo fo nga nganui. Amen. Awaso se vaenga e pe ona fa soa fo i tuale tu mu tato tatal. Ele ku mo ingar ki a polo meia. Ia leli. Amen. So se mea e se lele. Ka kawa ngau fa kasi marakama le o le apa. Amen. Ale foi lau fe kala Yesu e ala ila na uma le mala na faso. Na foi fa mo le ki a polo ni. Amen. Ele ku mama inga foi le ki a polo la uma le Yesu. Wala fuga la uma Yesu ma fautu e tangata ala foi fa ngar we ngar ki a polo le. Fam sigo. Amen. La fo wo so mai le ngale ku le lukur kanga. Na ke fa masingo ngai. Amen. Yo. Awa ya kanga ka fa pe ngai nga ngoso mar ki a polo ka kala lo ilong fa ko ya sa fa ye lo mar ki a polo i. Amen. Ale fa le ale fa soia ta ya ne mar tu fa to ya le foi le upo Yesu le sa wai. Amen. Longo winga mo miera. O miera ka penga o iolo o ya lo ko fani. Ia. Amen. Ka penga o ai ki ya fu o ye is foi tangata. Ia. Fa lai ka penga o ngoi a o foi kai mi e ke a o foi te mi tato te le ale pala awale tu elo so fo moro. E ke alwa o ngo ke yo. Aya o mai la pala awale kwa e se le ka ke alwa ka ke le sa wi ka ke le na lo ka pop mai ki me aiska. Amen. A le ala o makwa o ki a kwa ya ka ikale. Amen. Ya mamboro le mele ala o okay. A ka ikala le makwa ke le atwa le. E peila le al fa so a fo ita ya ne male po Yesu. Ngala le mele fo mo Yesu. Penga oi. Penga oi. Awa saula le pala awale. Yang ayal wali ala mo manga yala walu lo ai lo sek weli pale ni oi. Amen. Pala mai le ni ya lo fi. Asia ora mai mo ki ngoma kwa shua oi oi. Amen. Lawa makwa mo ki ngoa e lo tangata ia ma lau ka penganga ia o ai e lo kama. Ai. Wa ba ia kwa o wa marke. Amen. Hallelujah. Amen. Awa le siva enga na wai a sa fora le bala awa Yesu ali ka penga. Ya, ora fesili ke le ara nga ku vai mai. Amen. Ai pe yo le o wingo le la unga Yesu le ta tu tal no ta ya ne. Amen. Ka penga o ia malo lo ko ifale. Ka penga lo ko ifale. Ka penga o ta ngia o wa me o mai ke lo le ya o ka penga o. Amen. Penga mo o. A e loa lewa makua o keia kako, o kei oi o keia. Ngai la aku, o le si ke pule ala paso solo. Me pero winga ngari upo Yesu le sa wile. Ile fai upule lima. Amen. Oe na le pepelo. Ie mua itia ilu tu poto ilo lava mata. Una e loa lea, una e loa le lea i lea e ese atu fasila au le mata o lo uso. Amen. Hallelujah. Ua foi langi ke le kursi ka ko ia ai ka kawanga ka ko ngalu we ina ia fa le mo tato ia nga ka ko la ko le siva enga le pe nga il tam ta u ta ya nei ia lo su mai mo se si Malo paftai la vai la sunga te fa pe ango fai atu sei ka ko wa ili inga la ngai mafa ke le fai ungola unga e manga ia le pe soft mai foi le la makanga ale ka ke fai ka ko fai ungola unga o si yang ya le la unga Yesu i kusalo lo Yesu sole la umang ya le aso la unga kwa ala ngal kilo ngal baba ai me le kalesi ole mana ia tele le melia pe ona ta feita wina le vai ngale si tato le wo mana feita fo peli ma le ono mai la io le fai ungol fai puna ono au ato te vatu le me pa ia uli
Aua fo'i tau te lafo au tau penina I lumo pua. Na I lātou soli ai o lātou vai. Maliliu mai. Ile se ia ai o tau. O le makua I mamafa o le launga le Yesu o umai. Ia, kai pei au o ngai saungoa. Se vai ke ua e sasalo e ka penga luma fale o le si ngai ngasu lo luma fale. O le ale winga fale nganga o fa so tai au ni. Ke ua masau lau hunga malau moli mau malau fa malosi le si uso. Ai makua I fa ale kongu o soifuanga le o ke ola. Amen. Ia po kuku aku lai kiki lolotu. Ia pe upo Yesu au atu te fa masino atu. Kusole au nga ako le o le kasi le ongo. O lungo le fa masino. Por fa masinonga. Le lau tato ia I lwa enga leo. Sole. O ka maka kua I loa ia le wali I fo engo mai malako maa ia Yesu I fa finge. Oi le ali kia fau. Le ala fe mai lo le Yesu ile wali ia. Ai ai la sisi o koe e le isa ngasala. Ia mo ai kongi la se ma. Tole. Ia le ala me nkupu. Ia o ke ia sul pa u ma ale wali ia ma pai ma ai o. Ol mela le mo o mo le fia pa ia. Mo fa masingo fu ele si oles. Mela yo le mai aua tau te watu le mepa ia I uli. Aua foi tau te lafo a o tau pe nina I lumo pua. O le mamafa yo le vaenga lea tia fau. A o mafau fau I le ke milenga I Paulo I le kalesia I Kornito. E fa pea uma upo Paulo ngā popo e to le kalesia. I tangata le talitonu. Ma tangata fo ia walato fa amsino ina le kalesia. Ma le o Paulo I le kalesia, Kornito. Aua ne I whaatau a soina au tau manatu. I manatu I la tau e le talitonu. E le atua o le lalangi nei. Ina ne I pupula atu I ate I la tau lea. Le malama o le tala lei. Le ale wingo le tala. Ko e fo ia la I lumo la launga Yesu. Nenga amaka le launga Yesu. O tau o lea. O tau o le masima o le lalangi. O tau o le malama o le lalangi. E le mawhai ona lilo le a ai wa tuilunga le maunga. Pe a le tutuina le la me pa ma tuilunga. Amen. Mai lai o le amakanga o launga Yesu. Te akaku koe fo ia luinga leo lau tala. Ma ngai ai o le whalongolongo le amakanga o me le whai unga. Le lompenga e ingisinga wai aku Yesu. Ka ape kai kua kasi aku. Mai le Yesu. Ia whaapea o na pupula atu. Lo o tau malama I lumo tangata. Ina ia I loa ai. La o tau a mio lele. Ina ia vi I ai. Lo o tau ta mau le langa. Ia umalan mea dia. Awange o koa waku mea pa ia I uli. Awa fo I tau te lafo a tau penina I lumo pua. Ne I la tau soli ai o la tau vai. Mali liu mai. Kai peila upo Yesu. O le fua ko ke fua inga. E koe fua inga mai ati au tau. Mali liu mai. I le se ia ai au tau. Ia. Ka pengar ka kai aua le. E leo se taimi tātou te toe tusi limai. E leo se taimi tātou te toe whaamasino sino ai ai. Al taimi a. Al taimi o le. O le tatalo le tasi. Wale la kako wa o lo le vaenga le fe me Yesu I le. Tau po tatalo. O lenga o whaatonga. O talonga uma. Ia peo sa wa uia ngā koe sosongi akul vaenga lea. Langa e whea si mafa. Le lo pe umanga launga Yesu pe koe ko kodua ngisi o le kalesi. Ma le ngang wharuanu. O le magai o le mata upule o tai tai le. Puso le winga le o le. Koe whai kau fo i e mai toe mawai e. Puso le winga le o le fitalenga Yesu. Awa ka koe whamasingo ai. Paule mea i foi lele o le mea leka o koe whina ngalo Yesu.
ia ka ko fiso soangi lesi. Ia. Amen. Pe ona e sa no foi tai au. O mo mbia i o mea awa ka ko fa msingo aka ko ko ngora ingo ke viso. O le ala le fu mai. Amen. O le ala le mea la mo mai tonu. Ai pe le au mai tai au. E mo mbia lo ka kalo mo le sikanga. Amen. Ma foi mea ngai fa la bela ve foi la o sa valinga man mea ngai ke lo foi e ke sila fia leo ko ile ko e fekalia le ko fa fa msingo. Ar ka ko ngal wenga ia maletato foi vala wina. E mo mbia le mele pe le foi mai Yesu. Amen. E pe foi le waka ka i tam ta uputa au nei i fai po fitu. Pe la le wa mai Yesu foi mai. Yo to wole atu. Kuno fo ina mai le ya te oto. Amen. Na mele mga o Yesu. Mga o Yesu ya. Ya ka ko nga lu e ferfangi maka ko nga lu e fe o ya. Mga yo se mafukanga e fapenga. E ke la ngonga ingai le mamalu ole ko ke la ngonga ingai fiso ka yo loko ga maka. Amen. E ke kakalo la mo le si e ke fa malo si mo le si e ke le avea la yese upu inga ia. E ke le avea se fa malo si e tauna i lalo le loko ga maka le. E ke avea se upu e fa penga o fa vai e longa kaumo fa. Ai ke ku uele upu e le aki le onga lifi lunga. Amen. Amen. E peila le ule o le waka karangoa foi upo Yesu ko la unga le Yesu mka upo fi. O ke lo le nganga foi le o Yesu le ka oko il mka upo. Inga ia kupu fer fanginga i kongo le aingo le ma ia kupu le fer fanginga i kongo le tino ke visu. Ia awangi famasi awangi ka ko fama awangi o ka ko fama singo fua lesi. Ma ia awangi o ka ko foi se me fa penga onga soro mule ka kai. Amen. Awale ama ye Yesu. Ka kawa ka ko foi le awala inga ia. Ele ngaka inga e ko singa mai ka kai ko kongo fa ta. Ai fa la inga ka. Ma ia kali le manga onga ka la so mai. Amen. Awa asau ka ka la fa ko asau kongo fa ta nga ma mai kongi. Ya ai ka ko fa msingo ye maka ko fa penga fa ise maka ko avele kala ele ku poi lunga ai alo ina ya oila o fesili la e ko saura ka ngai amen ya le lo penga ka sala sa we ko ko kulisa sa le ko sa amen ai pero wingo le poi Yesu le mai e mo miele tato ngalu ngalu fa kasi Ia. Amen. Kukula yele upu le tangata e whapenga o ngā ola ma pio lai longa loko. Amen. Ai le kua upu e whawai e masoru muri o kua. Amen. Alleluia. O ai la piko sili langa whamasingoinga. E le whamasingoinga langa ngakale. Ai whamasingoinga oi. Ia. Amen. Ai sea. O ngō le fua lewa e fua inga langa ngakale e kusa moronga sa. Ala la koe fua mai lai le kua iau. Ai sea. O ngā wafa inga le loko langa ngakale. Onga oi po wa fo amen al fi au ia mali me le foi mai po le ka o ko finga ngalo Yesu ya ve ka ko ma se o la si sikanga Ia leli. amen ya ve o ma se fa o la manga ka ngakala ko ya pa u ku le lua amen ale fa pero va ko la pa u le lua la ko ku le ye pa ko Yang wala fi hola mis ko ia sina uso la wela ko o mia ko ila uma Alleluia la me ko ya e feio eu que tá kala ala foi mai Yesu o que foi fa penga aisha awa foi le fuala we foi inga yo sa ungi la ko foi mai ya sa ungi la ka ko pe sa ungi o ko kali le mele sa e feio al fina ngalo nga Yesu po le la mona le ta otso le fina ngalo ile la unga Yesu ya ve ka ko ma ka e fa ola inga iska Ia. ale leila ka ko ma le lei me ka ko ki fai o mo ke o ka ko no mo enga lu o ya ki le fo wa ngalu ya o ye tonu ya tia
Maka ko fai alo nga nga lele awa ale lele no ko ma lele me ke fai ki le fai se me pa penga o nga sol murelis ka ke fai ale me inga ia o mai ka lai e te fai nga lu nga inga kai me ka lai ko kong nga la foi sa ka la foi ya fi ora pela le po yesu le sa we ni ka ko ka o puta ya ole pe foi o ngai paso for fai po foi me o tu te va tu le me pa ia ili o foi to te la fo auto pe ni nei lumo pua ni la ko soli ai o la to vai ya pa bala ya fa pela ke foi be fa ko ni li umba Miami ya we ia le tu e ko umba Miami ya ka ko aleluia pe a fai ta to te le fai le mele ina ngalo i Yesu ya ka ko mo yo ka ko ka i ka mi ka ko ki pa u fa le ko ai le fa pela vel me nga mami ki ngo fo ya inga le menga amen o va ko foi per fa so ato foi tato por kala so le so se va nga ke pa pega ile ku mama inga ka ko ri apo ke mga ku fa ka wa ai se mela ki le vai sungar ka banga amen e o so vai lua sa kanginga ya amaka hole nga bilbilia ku ngai me lo mafau amen ya makai foi anga nga lua mai le nga le ia mafa la ia wa be yo se mesa ale ni o mesi amen ale pe nga amarta to mta o puta ya ole ni fina ngalo la le o Yesu ila o ai fai ka o nta o pune te lo foi ese foi la o fa o ngana mala o foi su e nta o pune a ora ora vai su e nta o pune fi o fina ngalo le Yesu ya ka ko ngalo ru fa kas ia le tu amen ya le mta foi yo tu ina le tu ya tu la foi ngalo ai al mele manga o Yesu ya o mai lo ko ko lo ki ga fina ngalo le ko ma ki ar ma lo le ia le fa pe ngalo le si piccole ya ga esele ma lo ke ga ile ai kasi ale uma mara fa mo la ke Cristiano le tatu te ngalo le ka ko fa ka le tatu te tam fai uma le ola fa ba o inga le ka uma ka kasi ka ko mai lo mau wa ku fo ila la u faso ina ia tia ele tino ke misoma ki e lo ko kanga inga e ko kupu maola inga wa kasi o ka ko loko male le me ka ko ke fai ele le vi inga lo ka ko le vi inga le tu amen e pela le ka o mai le fai u le fitu ma bele o Yesu yo to wole atu ono fo ina mai le ya yo to sa ili ono to mawale yo to tu ya ono to ina ile ya to awa ai se o le atu e mawa ia le sa ili fo e lo ia amen e to ina fo i le tu ya amen ma ia yo singa fo fai u yo la ala me mai pa ale ole amen aleluia la me la me la o mo yele ko pe ka ko le ole le le ka ko mo pe fa so ma amen e ku so la si la fiele ko ai paul me le mga ole ko si fa le o kana mo amen ke mo ko ka o sanga ke le ko kana mo ile ko amen aleluia aga ai se va nga o songi ni me foi o fa ro ko la o mai lo amen ia fako a ke foi le ko wa e mo ko si au ko le aso amen ai pe va ngana le foi mai Yesu yo to le atu na fo ina mai le ya to winga le ka wa nga mai Yesu ka ko se o le ko ka kalo amen ka kalo ma bala au le ko le me nga ke mo bia kalo ile ko le mele o ke mo bia amen wa le foi mai ia to sa ili ono to mawaile yo to tu ya ono to ina ile ya to ma ia yo mele ai alu foi fainga o como fainga po a fongi me wa e manga ko e la ai lu malo lo vola o inga malo soi fo o ngele yo me la ia fai amen te nau inga ia fa ku pula ia lo ka mai ma me o fa penga o nga ka ko nga lu e ele fa pela ka ko funga nga sawa ile o me nga ya ka ko e ka ko nga lu e amen e ka ko ki kau
e ka ko i tau mawhai inga i ka ko maua le mele ka ki ngau maua. Ai le mawhai ngaku, pe a whape ka ko ngofo ia i maka ko whakalikali o mai me ia ka ko. Ia le. Amen, mo mia le ka ko ngānu hue. E peila le whai mai Yesu i, ole le whātonga. Whātonga i le akua le mea ngai ke mo mia. Whākonga i le akua ka ko le mele ka ko ke mo mia. Amen. Mai o tō le atona, fo ina mai e le ia o tō sa ili. Amen. Mai le wāwhite ki whia malamalama fo i mea whia malamalama. Ia, pea la ka ika whaasoa tai au. Ile whapeka ke mfongfo au ko malamalama i mea laika. E mo mia loka sa ili. E mo mia loka alu sa ili po le ale mea le ka ke manga uia. Pela le upo Yesu. Le ngaka inga sa ili ko ke maua. Ai whai mea. Ia o tōtu i tu i atu. Kuru tō ina mai eile i atu o tō. Amen. E re kai e lor ka kalai kua kolo whai kua pe alea. Kui. Amen. A whapea fo e sau kusa po sau wo. O skaka ki romasen. E re kai ka kalai whai kua pe alea. E ale kui ia mai whai kua olo whan. Pe ngana le upo Yesu le sawa i. Kui. E kui le atua. Ia o ngā whawhonga mai leo lea kua masisino mai lea kua. O ela lea kui ia kui mele. O kākou lea kui ia kui mele. Awa asa wala la ua kua e numar whaika kua e le kui ia rau whaika kua alo whane. E koe fo ia e longa whane. E le isau kongoro whane e sia. Anga fo ia le kui. Amen. Kila ngonga fo ia oi kongoro whane. Asa fo stangata i lo whane. Ia. Ke sau ai ale o mia le longo le whaika kua ia pe kui lo whane. Ia ngai la kule kakal. Ai a whape sa waku kua i numaro whaika kua. Ia kai kala le whaika kua pe alea. Pe ale se wha ihoa. Pe ale se wha iloma. Amen. Pe o isi waenga na whaasoa te whutai aurene. Mo mia la lea. Le ngata la le ufai mai Yesu i me umai sa tātou tala noa mai e tai aurene. Ia, e awaka ko ke wha masiwai. Ai a pena ona tātou ngālu rue wa ona mea kongwale le mga o Yesu ia. I kako ngālu rue kusa male wala au wala wingai ka kowe le hua. Ia le upa Paulo. I tono le kale sie konito. Ia wala, ia e whakaua inga le mea wa mai le ia tātou. Ale mea le mo mia. Kako ke ngālu rue whakasi. Amen. A ku whakasi la ka ko mga rue ina le mea le fina ngalo i le. Ola. Nanga sawa Yesu ave umo ave oloinga maka ko. Amen. Pero sa ko e whaasoa ko ngata e au nei. Kumta uputa e au nei. Ia, wanga sa ini. Wanga kalu. Amen. Mai kele o loko kalu. Ia tele hoina le fōa i mai. E pei ai le foi le pe foi la tala foi le sa fa foi le se o kala. Amen. Fa pena foi ona tato tuina tu le tu me o moro ka ko manga o ai. Ma melo e ai mo melo fa penga o fa o mai sa vali e fa ficar. Ka o le ko. Na wale fa peso, ole mai. Fo inga ku le amen. Sa ili o ma wale kui ka kala. Amen. Ya Eleise fo inga pe alea. Ale ole. Pe ai tonu fo lo ba inga male mele. Ale fa me alo kali ki o se mele manga o kele kai fo inga isia. Ele o no ele mele manga o lo kali ko lo fi. Amen. Se lo ngala fa ko lo kali ki o mele manga o. Ia fa ko ai mana ma fo ila mele pa penga fo ila le tu. Amen. Le manga o le ko ka ko ke o le aku ma ka kalo. Ano le manga ready le kali le aku o mai ka. Ia pe o sau koe o soatu na tamta au puneta au kumule top malo whaftai la songa ile whaife au mo le whaasoa mata mo fie ma se fo tufa ile upo le tua le nei fo yasu toi los puluta minute i toi ma na ia le huwe tau i male vaenga le toi or tatou ntau le ala la whaasoa tūl whai upule soso o ianga ile whai upo luos fo. Ia. Ia ona tu atu lole lau sunga ile whai upo luosu matasi anga luosu maliva. Ia, tata ispul minute ia ona ole tatou pokalame whatulanga ina. Le tāpena mai ile tamawhaife au nei le spul malua. Ia, o lewa manino lawal vaenga lewa e whaasoa i tia whau whafonga fo ile
mamalo se o tātou atunu whape fo i leo whatuatua. O le tu usa o ale mana onga i le tua. E ia le o onga Yesu i luma i le amatanga me ngolanga launga. Le ana o wina i fo i Yesu lea, le tatalu, fe me Yesu, a wane i pei o tau o tangata pepelu. Ua lātou fia tutu ma tatalo i sunako ma whetaula i ngā ala, ina i loi lātou tangata. E me Yesu, a oi, a o tau tatalo, ia o tau luatu i lowo awhiawhi. O le mana ia lau le vaenga leo wa tatou o iai peona e whaasoa iai. E ko lua mea mga ngaianga iai ngā. O le ole, ia o le sa ili, maltuitu. Ask, seek and knock longo winga. O luto e whamanatu me Yesu i. Kasia le si le mea vaenga tā ua te le soifuanga o le tangata whatuatua le o le tatalu. O le koe whaamalusia me Yesu i. Le ia di. O le tatalo le mea silion tā ua i leo langa o le tangata. Ala whai mai ai. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds. And to him who knocks, it will be open. Ia le o mangai whaasoa i te whauwaenga leo. Hallelujah. O nā tātou o mai lo le i le whai uple lau whaasoa ngā i lalo whai poi los fulu. O e se ma le whamaoni o le fionga le atua. Whai melo leo Yesu i le whamalo singa o le tatalo ma le tui tui o lenga ia ai maisi o le sa ili. Ina ia me le Yesu a wā aise o le atu. E maua ia. O le sa ili. E iloa ia. E tō ina fo'i i le tui atu. Me leo Yesu, o le whaamalo singa Yesu o le melea. A wā, ai fo'i se tangata o tō pe a ole mailona tali i se a rito. Na te avane e ia te ia se maa. Ko a mamafa, ko i mamafa o le whaumanga Yesu. A ole mai fo'i se ia na te avane ia te ia i se ngata. E vai longo winga, e whai asi tā ua te leo lea. Ia o tau wole atu. Ia o tau sa ili. Ia o tau tui atu. O wahenga o mai e tolu. E iai ia le whaamanu ianga le tua. If we keep asking, if we keep seeking, and if we keep knocking. A le se o le atu, le se fo ina mai. A le se sa ili, le se me maua tātou. A le fo se kui le se me tatala ina mai, pe tō ina mai e le atua mo tātou. Ia kai peilau me ua mai Yesu i. Ia wai e le whape o le mai se si so wakali i se a reto e a watu o se ba. Ia pe mana o mai fo i loa fine se ia e a watu i se ngata. Mai leo Yesu. Ia e se no peia na ta fasol ni tao ele lei ale ta o le va ilina I va enga I o sau no anga launga Yesu anga e ta tau na umane launga wa ese se o le kale si o fa ola ina me le Yesu o le nei o tou e leanga a fai wa iloi o tou na vato me le lei ma o tou fana me le Yesu e le sili ea ona fo ina mai elo o tou tama o le langi o me le lei Ie o le atu ai ate ia. E le ia ma se mea tātou te ole, tātou te sa ili, tātou te tui atu ai lo tātou ta maulang. E vale sona taui. Amen. Whako a vale ale taui e mai pe a pei tātou tangata pe pelo I fe me Yesu e ke kui taulai ngā ala ma e tatalo ina ia I loo e tangata. Amen. A o le atua. Le ai o le atua whaamaoni. A tātou o le atu. Amen. E tali mai le atua. A tātou sa ili. E maua e tātou mai le atua. A tātou tui atu. E tō ina mai. Matatala ina mai e le atua mo I tātou. Hallelujah. Me ia le ali.
Mai lai o Yesu, o mea uma fo'i tau te loto o iai ia whaia e tangata ia te outou. Ia whaapea lava o no tau whaia ia te ila tau. A wao le tu la fono lea, ma le au perfecta. Kai pei ala o le, mea foi lele. A wai ke whaia i lisi o uso le me ke le manga e whai me lisi tangata ia te oi. Mene. O le la unga Yesu. Pei e prophetic foi lele mai le amakanga se o whaai unga. Kai pei o le mele ngako a makai. A hua te whaamasino atu e whaamasino ina i tātou. O le fua e te fua ina atu e toi fua ina mai ate oi. Mai le Yesu. O mea uma fo i tau te loto i ai ia whaia e tangata ia te outou. Ia whaapea lava ono tau whaia ia te ila tau. A wao le tū la fono lea. Ma leo perfecta. O le ala e kau ke iai ai lunga o le whaamalo singa Yesu o le mta upo o le tatalo. E ala i o lenga, e ala i sa ilinga, e ala i lo tātou tui atu. Langa sila fia le Yesu. Fai asi fai ngata o loto o le kalesi ale la unga kui ai. Amen. Amen. Ia le la umba, me le Yesu, i au tou ulu atu i le, fai to toa va piapi, a wai va tele le fai toa, e lau telefo i le ala e tau atu le mala ia. E toa telefo i la tou o e ui atu i ai. A wai va piapi le fai toa, e lau i titi fo i le ala e tau atu i le ola. E toa telefo i la tou o e maua. E se le fa maoni upo le fionga le tua. Vai sila ia i sa moa i le fionga le tua le matei ai. Mai lai o Yesu, ia outou, leo whaaluanga mention mai perfect. Amen. Le alau ka olo ilu vai upu lenga o mentioning al tai au. Le amtanga al tafa soa. Ia outou mo perfecta pelu. O e o mai a te outou i ofu faa mamoi. A o totono o luko fe ai lava i la tou. Tau te lei loa i la tou i o la tou fua. Pe tau mai ea, tangata se fui vine mai le la au tui. Po o mati, mai le la au tala. O le maa ngai o le mea lea. Oka eso le. Amen. Hallelujah. Masalo o ipe ingiso le kale sianga makua i ngefu la unga le Yesu. A o le ilunga al tali. Ngang fai mai Yesu, o mea uma fo i tau te loto iai ia whaia tangata e te outou, ia whaia lava. Ia whaia lava e outou. Ia te ilato, a waltu la fono lea, ma le au perfecta. O le winga la whamtalanga fo i lele. Langa i lua fai toto ai e mention mai Yesu i ia. Ia. O le fai toto a vapiapi, ma le fai toto a vatele. Amen, ia o ele koe kau whaamtalaina lea waenga ua lau sila fia uma tātou. E ono le manunga tātou taim. Lea la wha umatu lo waenga ia toi ana watu le lau sunga ia whai upo e no tasi anga i le tolus full ba. Mele Yesu, e le mawhai e le la aulele, o na fua mai i fua leanga. E le mawhai foi le la auleanga, o na fua mai fua le lei. O la uma e fua mai fua lelei. E taia ia malafo ina i le afi. Pe a le fua mai fua lelei. Mai leo Yesu, o lea. Ia o tau i loa ai. Ia. O le mea leo le fua, o la au, o se me sili o le tau. E i loa le la au longa fua. A mai Yesu, e le se la au leanga e fua mai se fua lelei. E lei foi se la au le e fua mai se la au leanga. A o le la au la e le fua mai se fua le lei. Ai mai lo Yesu ia e taia malafo ina i le afi. Pe a le fua mai i fua le lei. No winga, te lei o se sa vali le au mai mo i tatou. Pe o le whaasoa atu i le amatanga o le tatou mtau. O le end up a mea umai le malo. A le fua o tatou olanga, tatou te le sauwhanga i le malo. Le anga la unga Yesu i lana la unga le. Ia malenga whalot. Amen. Hallelujah.
Ya mana tole la fa matu ta puta ya nei. Ya, vale, tato fa so fo ta ya nei pe ona. Ya tato por kalami. Mana e tele mele wa o ele ta fa so ma le fo nga e tu ni fa man ta puta ya nei. O le mele so me Yesu o ki fu me ya ki oi. Amen. A wale sia nga ko la au ko fo wa le ni fu. Sa wale lo po yo ange fo le pa ki so le ka kala ngo. Lo tu nele matau ta fu la. No wingon matau le se va ke alfa fo nga ko mo ko. A wale sia winga ko le la. Mai ma wo fo mo ku ele se fu. O le me yo le. Pa la lo la. Ia. La pe yo e so e forta ya le le ma ri sa we Yesu ma ala Yesu nia I fua wa fo ia fa me yo ange fua me ni for sala mo ma ya ke o po ia amen la fa la sa Yesu fa mai ia e mo mia fo Yesu I fua e pe la fitala nga Yesu le waka o por la nga Yesu le fa o marka maka o ka ya ni mo mia Yesu ni fua e fua mai ia amen fa pe wa o fale ko ngule mele nga mo fa me Yesu e wa fa msi e ka ulanga fu mo ni fu e pa ka ka mo le mai fa pe nga o fale ko mo o pe fale ko mo ya ya la fa me Yesu I fu mai le ni fu le a wa ele ma fa ele la au ele ma fa ngo fu mai ni fu le se la au ya amen ele ma fa ni fu mai se ni fu le anga ni fu se la au le amen e fa ka kaula le la au oi ma oyo le la au po oyo fatu anga le tua. Pende, mo mia le sawo Yesu mo mo se fu ye ki oi. Pe o le malanga Yesu le nga anu no ko le maki le se fu la le me nga fai, no fe ko Yesu le maki. O maki le maki wala se fu e o fia ka usami Yesu se fu le maki. Ele se me. E pe la le ka para ya. Yesu se me ya ala ka mo Yesu ba Yesu ya ala ko waku me ala ke ka mo waku le mele mga o Yesu ya ki oi amen a fa me Yesu ya ki oi se me le mo mia ya ga ka ngole a vil me le mo mia Yesu a me foi le la ka pa me Yesu ya pe ko mo wai me le ka ko ka mai ki oi se me a sa le kali le se me le ala le mela Papenga foi la ngona Yesu aka pa mai la Yesu ya ka ko se me momi ya lai ku ko ile me la momi Yesu o le fu amen fu mai la ka ko fu e tu sa mal fitalenga le Yesu o le upo Yesu le tato fa so e ta ya nei al fe polu su marta sia ngai la lo le la ta no atu me le o Yesu ele sa watu le malo le langi la to mo e foi mai le ali ile li na ole na te fai le fina ngalo lo tama e to tele la to foi mai e tau le aso le ali ia le li ma to tele perfetane e lo ngo foi ma to tu li ai te mun lo ngo foi ma to foi ai va venga tele amen aleluia pe o le siva e ngale mo ko ma fale la ngo Yesu I mele amen ai va vai la e winga le ma ka le mo ku I ma ka fai la winga le fa so aki ngai ngani ka la unga ni le maua ni ale foi mai le sa o ku le li ile langi la to mo e foi mai le li ia le li ai pole mele foi mai Yesu foi mai na ole na te foi le fina ngalo lo ta ma ro winga mele mo mi Yesu e fa ma inga o e o kangaka amen ile la lorangi nei ma le soi fuanga nei ai pe ale mo ni mau folen fa tona na lang fa nga inga fa fingele sa lo ka ku mo pa o mo ma o kangaka ai sai le mafainga anu le ola fa uma o le no pole fa ma kango eme eu foi la le tato tu sita e ole o le wo le aso le aso fa singo ma le wa pot mai Yesu le aso le na so ko la le ka ke o inu mo le ko ma ka ko fa ku le mai le ie si sa ma ko fa ma lo le ma sa ma ko ai lo kingo sa ma ko kuri ke mongi lo mo aleluia na le me fa mai Yesu ke le lo wa nga me ki ngai ka la o le upo be aleluia amen aleluia ale foi mai Yesu amen e to tele la to e foi mai te au le ia le ma to tele perfetane e lo mo o lo mo foi ma to tu li ai te mon lo mo foi ma to foi e va venga te ona tau tino atu ai le o ia ya te la to o te leilo lava o to na o se atu ia o to o e faia a mio leanga
Amen. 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 A whapea ngā eke la unga ngā kia mio lea. Ia, le wai whafonga mai. O le upu sao. Amen. O winga a kau lea mio lea. Ronga winga. O lea mio ua lea. O lea ngā lea mio. Ale la unga le upu lea. Ke lea mea ngā lawa kupu kai mingi. Ke le fwoi mea ngā lawa whape ngā unga. Ele koe ngā inga fo ele upu lea tu. E whaasoa fo ia kiu. Ia whapea te kule upu lea tu. Ia le leila wa mio. A foi na Fisilia ai les kai. Wa mai la wa mio ni. Le le la wa mio. A wa le ko tu mai Yesu. E ala la ngale sa ko ngakai. Ko ngaka o le fola kala le le o ka ko le abele u po le ku o le e fa o la inga ka ngaka ma. Fa nga ina le tato le tu ono le mana o tanga te la langi. Ai fa pe ngai le anga la wa mio pe fa le ko fo ile sa valinga maletu. Yor kamina le ka pe fa longo le upule le o ia Yesu te le lo o ko e faia a mio le anga no winga me mo mio o mai langi fu o salmo pero po yo ala nga fo ele foi mai Yesu ia fu o mai langi fu ia ki o ko amen pe fu ko ni fu ia tato aleluia winga la ka kaunga tato avele upole ko le nga ka ngale le ka ko wa mi ma le me ka ko ke fai ina ia a o mai la le aso le fa masingo ya se menga manga yo lo rakua awa le si mele e foi aunga no fo marama ile tato o se makua me ngau waka ko pe ko le sole ka ko kinga inga e la uma le ko le ko ma fo le fionga le tu ai o ko fa msi ngonga ka me la mai ko ai fi fa ka no ngo le so ngo fusi Kai la ko le lisia ingi usi aso ia pe mo le Ke vai le ke fiu e fa kaliro mo o le pula le ke anu fai lu mo o Yesu le wo fa ko ya o boy fiu ngele fa kaliro mo ko fiu fa kalile di sile sa lo mo bo ba ko ala ka punga ya ko ya fa ba ale de kusile la mo ka ko o ko nga mela le o so loi e anu lo e fi nga uia le ie no ai mo pa kiso mo fola la kala le lei mo fa malo lo ma i o so e fa lo mo la kali Yesu ke le do o lea vai le mi o lea o inga au ma le mi o lea amen au ma le o le mea le fai hallelujah au ma le mea le nga ke lo ai le ka kaunga fai ai fai ya amen tato te au nai to no nga le ku o le ale me wa mai le nga o le ku ka kaunga wa musu ale nga o le tu ya ka ko i ka ko bala u ma me tato te nga lo e a fai lo me le nga o le ku le me nga wa fa le ko nge ka kaunga fu le sa mo le mai e o me pa kiso amen o wa le si vai nga ka kaunga ka ko lo inga le temile ni o le si le a wala ka kaunga e sa o ka ko le o sa mo ka ki sala mo mai o wa le si sala mo ko ko nga mau pe nga e fa fu nga e fu ki lo ka a wa ko lo ala me e wa o ki ya se so mi ala se me ba le ska ko a wa le si sala mo ko nga mau o ka mi ngai fa pela le ka ko ke o la tono finga ngalo le ko ale foi ka ko ke foi er ku ngale pe o ma mai Yesu i ka ka ulang ka ko foi aisia o le makua ka ko ke sia mo mau pe a o ka ko le o le fa va oi ke me fa masimo a wa fi fa ka ni ro mo le se me sa ku selo amen o me fe a me le tu amen le se me pa me le fa upunga e lu fu fa ga ilala o le nei, ai se wha alongo ia upu nei ma whaia ia, o te whātu saina o ia le tangata poto, ua na whaia lo na whale e lungo le papa, o na tō mai ai leo wanga ua o mai fwoi tā whenga, wangi mai fwoi matangi o pesi mai le whane, ai lei pa ulava ia, a wā ua wha mai ina e lungo le papa, ai se wha alongo fwoi ia upu nei, ai le whaia, whātu saina o ia le tangata walea, na te whaia lo na whale e lungo leo leone, o na tō mai ai leo wanga ua o mai fwoi tā whenga, wangi mai foi matangi wa pesi mai i le fale o na pa ua i lea ua nuti lilii ua nuti palaina i lava i oi vailai ia le foi mai Yesu le fa amuia Yesu o le nei ai se fa longa ia upu nei mawhaia mela le makao Yesu fai amen fai le mela o foi mai Yesu e fai makako muli le mela finga ngalo ai Yesu e fai io ga vela ka ko kanga mauku un kanga malolosi Mungkin kai makua mau salia, wala kafe, e angi mai, a foi tamilingo le lalo langi ma me o oso fa ia ilo ke usian. Ile kai manu e due, aisia.
Unga leo whaavai, no kilisianga, whaavai o tātou wola, I lunga o le papa. Amen, o le papa, o Yesu, whaavai rongo langa I lunga ia Yesu, whaavai o tātou wola ia Yesu, wala ia me angi mai le larorangi nei, wa foi tau e munga ma foi whainga tangata ia te oi, le a foi meo Sofia ai, oi le teimi ma le teimi, a le mo kua mausali ia oi lea, whaavai lunga I, e fiu ala kanga kai lue oi, pe fiu foi ka whenga ma vai kafe o mai ka lue oi, le kai kaia e malue lu esha, unga lea ua mau oi le papa, ua ta oso ina oi, ma ua wha o aina I tātou, e ale le upu ma le fio ma le tu. Ia pe o le, koe wha popo, kunga li kako le songa tai au nei, ai a wha pea ngā, ai a wha pea le whai mai Yesu, a wha pea ke wha lungo ai le whai. Pe ka wha lungo fo I anga upu e kako ke le whai. Ia, pa kusale o kako, kanga ka wale e wha lungo whale lungo le ongi. Ia e mausa o whale lungo se ongi. Amen. E sa wale sami kale pa waro whale, ia alu sami maa vekai. Amen. Awai, o wha kusale ongi o mea ia o le ongi ia o me ele mau le lei. Amen. Ai wa olanga oso mai foi la mea fa pe malu ka wo so fu. Ia e kasi ase mea va ko ngo le ko ilo mai ko. O fiu. Aleluia. Amen. Ale fa malo singa mo ta to ta ya le. Ina ia mo salika ko. Ma fa mo tuina pero ta to tulanga ia te wiso. Ia mle si va nga le pe ona sa no fo sunga ia mai. Ia o le o ka sa o mai ia Yesu. E va pia pile ala I la. Bene. Vai lá e não ouvinga ya. Olha balão le lang. E kau fao kanga kayo ya. Aba pia pila se me kelu. E kau fao fiofi. E kau so wa mo e kian, amen. Aba ele ba kelo le ola le ola I se o le ba kelo le ala alu se o. E que kau so ea e kian wa e furia o e kian. A le ola la fa malu ko mai Yesu ba pia. Não ouvinga. O lega kau lega kau fai uma le ola fa va. Ngai ke sa ili pro po Yesu ka fai sa ili ngia ka ko mo mele angai ke le sa mo. Amen. Ele ko ke le sa mo ye. Nga lo fai mai Yesu e va pia. Ya ve o ma o si alu le ala le. Amen. Ya ve ka ko ke u le ala va pia pila. Amen. E u ala nga va pia pila wala le alu le ola fa. Ai ka ko wo. Amen. No ta inga foi na le loto mata to foi nga ke msiano mata to ala ngai no le upo le aku. Ia ka ko uila wala le. O ngia ka ko wala ba kele le. O isi ka ka fia wala ba kele wa fulia e tulea nga anu nga ngoi. Amen. Para ko nga sikele fai ai anu na le wala ba pia. Oi, e ke kau fa kafa. Ia ke kau su mo. On fese me mo ese mo ke alu e ko. Amen. Leo fa ma losi leo pale tu ta ni ala leo po Yesu. Ya, al fano no tenga foi na Yesu ya kako. Ya kako mausali. Ma yo kako ku mau. Ngi malu mo fie kako. Pa foi ta fenga ya ma meu mai la rangi profeka pelo e sa. Fai go to el tatum ta puta ya. Me mele la apostolo yo. Ya to foi nga uma pe mai le ko la ko. Amen. Aleluia. Ia ko foi e fai mai o nga uma tino o Yesu ma liu kingongi ya ka nga mai le amen ai awan fa malo sia to ya e mau pe ma ia e apena ona ana no pe ta to loto ile tu ia fa mo sali nga ka ko le upo le o ngi malu lo ngo fi oi ena ona ta to ye pe fine malo le tu ma ole upo foi le Yesu ya ka ko wo le fa ba mai leo ngale me ka ko kinga inga nga me kinga inga ka ko la umale upore ka ko kula sole fa mai Yesu ele ai so ngoi tono tu selo o te leilo oi o le fai ya biole o se fa si ko nga mo ka ko tato nga lue mar fia tato nga lue male oli mai mi ko ia ka ko me fai lu mo le tua. Ia o se fa malusi na mo tātou le aingo ke wiso le neta ea. Pamanu ia tele le tu le fe uma neva yaso. E na foi na ia le tu e fufuara uma mpua kalami. Ia ai tātou tu e whelua e foi leva yaso anga fua nei. Ia male alo malo foi fa fonga mai. Malo foi fa mafuta mai. I le tātou malu fa le nganga yaso uma yaso te tasi.
Manatu le tula, le la tua tu sunga mai. Ia ma fai una etato por kalame me yaso ma le nganga. Laftai, ia le li. Ma moli atu le whaktaitele te whau, lau sunga i le whaithi au mole. Tutu mai fwoi o tau au nei lua vai aso sa tato mafutai. Whaktaitele lava o le ua tato iai le whai ungol nei fwoi vai aso. Ia e tusa fwoi maniso fuanga sa whetau i le lei mal tato por kalame. Ia e moli atu le whaktaitele le whaavno ino lo taimi, mas fwoi o le fisoso ni ino le tato malutai o whalenganga. Wala wale whaafunga mai o si o tato a inga. E leo le manatu o le whaangata mai i tato por kalame. O le wanga i mai le tato ai mainu ta maa whaithe au ia fiu. Ia e tau te whelo i pei lungo le tato au unanga. Mai a tau nei ma leo sau. Au na le afu se upo stala. O le longo maalia e lau whaafunga. Ia ui mangalo i tato umai le toto Yesu ke riso. Ia o se upu lea mastala tia whau. E natu tato whila i fo lava i aso foto ai mai. Ia o le tatalo ia taitai a toi e le tua. Lo utou soifua maso maua nei ola. Ia e meltemi nei. Ia ma te whaato whaatu. I le suafa Yesu. Amene. Amene. Se fua manuia le yaso.